हेलो हाय फ्रेंड्स समस्ते को नमस्कार। बहुत दिन पर देखा हम तुम सहित कहीं आज टॉपिक आम स्कूल विषय हाँ भाई आज आम हीरो को जयंती माने आम स्कूल को आज 60 वर्ष कि 100 वर्ष है मुझे भाई जानी ना टे डाउट रे अच्छी कहीं आम आज डायमंड जुबली चलती स्कूल रे आम देखा तार केमती डेकोरेशन होती केमती प्रोसेस भल कर स्कूल रे सेटा आपण मानक देखेबू चलते स्टार्ट करिया। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on भाई हम स्टार्ट करिया आसो देख जे गाड़ी से पड़ती ये पेन फोन फाटी गेला मत ना बोला क्या बे ये दुख कब खत्म होगा। चलो माछ एठी पानी माछ भी रखी पारियो एई माछ एमिनी ये देखा दो ये सब के देखा दो एठी देखा दो बस सब आई छी हाय साइकिल चढ़ीबार अच्छी टे चढ़ आस
फोकस कर फोकस ए आसी जो पुरोटा सागो भाई बहन सब आसी गेले चलो स्टार्ट करी भाई हमर धर्मेंद्र भाई अछि हमर कैमरामैन जल्दी फोकस करो এটা যাই নুয়া লাস্ট আমনি করে हेते हम कैमरामैन नो कैमरा नुआ बस हवा सब स्टेज जोड़ी दिया आसो तो भाई मैंने एबे आसी हम पहुंची गले जोठी हला सब মানে ড্যান্স ফ্রেন্স গীত গীত হব ଏବେ ସେ ଜାଗାରେ ପହଞ୍ଚିଗଲେ ଦେଖାଯିବ ଏବେ ମୋ ସହିତ ମୋ କାକା ଅଛନ୍ତି ସାଙ୍ଗ ବି ଅଛନ୍ତି ଏବେ ଦେଖିବା ଷ୍ଟେଜ୍ ଆଡ଼େ ଏବେ କିଛି ଷ୍ଟାର୍ଟ ବି ହେଇନାହିଁ କାମ ଚାଲିଛି ଧୀରେ ଧୀରେ ଚେୟାର ପକା ବି ଚାଲିଛି Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. अब ये कौन है बे? And on we'll go. ସ୍କୁଲ ଭିତରୁ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିବା କେମିତି ଆମେ ଖେଳୁଥିଲେ କେମିତି ସବୁ ବୁଲୁଥିଲେ ଆମ ହାଇ ସ୍କୁଲରେ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିବା ଆସ On we'll go. ଭାଇ ଆମ ସ୍କୁଲର ପଇସାର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ନାହିଁ କାହିଁକିନା ବ୍ୟାଙ୍କ ଯାଇକି ପାଖରେ ଅଛି These we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go. The horizon turn us to thousands. ଭାଇ ଆମ ସ୍କୁଲରେ 60 ବର୍ଷ ହେଇଛି We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. ଆରାମସେ ସବୁ ବହୁତ ଖୁସି ଅଛନ୍ତି ସବୁ ପିଲାମାନେ ବି ଆସୁଛନ୍ତି ସେଠି ଯାଇପାରିବେନି କାରଣ ପିଠା ପିଠି ସବୁ ନେଇକି
ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ ভাই এটা মানো না মানো এই কাঁথ করে মুক্তি দিন দিত কত টাকা কাঁথ করে দিত মুক্তি দিন আসে কে লাগিয়া মানে ভিতরକୁ ଆମେ ଯିବା ଭିତରକୁ ଆମେ এইଠି ଏଉଠୁ ଆମେ ବହୁତ କିଛି ଖେଳ କରିଛୁ তো ভাই ଏବେ ଯାଇଥିଲେ ଦିନର ଭିଉଟା ତୁମକୁ ଦେଖେଇଲେ ତାପରେ ଆମେ ରାତିର ଭିଉଟା ଦେଖିବା আর ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟଟା ପଡ଼ିବ ଆମର ରାତିର ଭିଉ ଏବେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବାନି ଏବେ ରହିବା ରହୁଛି ଟାଟା